بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aziya 9 tarík, 7 mac, 2022, Rohingya National Education Board or torfóttun házir óiyi añí onorár bái Anuar. Foóila cúrut añára sai Rohingya National Education Board or hóboror surhí ókkol. Din din dóri, din din dóri ar Rohingya ókkole mehénnot ar sinta fikir gorónor baade yó aijjó uggúa bála mastor ar bála daktor bana no zar Rohingya koumor ar bútore. Añára zodi zon zon dóri ar kucíc gorí dói tákile añárar bútore bála mastor ar bála alem ar bála daktor bana zaibo. Hás gorí aziya onorár muúntun añárattún tulí dóijjum mastor bointe ar hotodin mehénnot gorá foré, daktor bointe hotodin mehénnot gorá foré. Mastor ar daktor itará dunúzon, mastor edde daktor iín bointe bicí lamba cómoi mehénnot gorá foré dé, iínor babote yó ar tulí dóijjum. Héndilla 2 mac, 4 mac, 1 bosór mehénnot gorí honó ottót mazé daktor bana no za. Aam manúic uggúaye 1 bosór mehénnot goijjé dé tákile íbattún íba daktor nizere nize boni no faré. 1 bosór mehénnot goijjé dé tákile íbaye honó ottót mazé aam maincé zeddúr mukammal bábe mastor bana foré, eddúr mastor bana no za. Iínor babote añára fura detail or sáte onorár hañsé discuss goijjum ar mocora goijjum lastottún. Aziya onorár muúntun uggúa forman hísafe uggúa video re tulí dóijjum. Video uwá cúru lóti céc foijjonto saiban. Aziyar video lamba óileyo nize ar héndilla first to last foijjonto sai, dusra ek báindor hañsé share goríbolla añár torfóttun ar bicí norom ar dilor sáte onoráre request gorá zar. Tóile aiyí añárar video uwá cúru lóti céc foijjonto. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah, Allah pakor lanahaya cúkur. Allah tabaraka wa taala añára beggúnore ek kisimor aram raikké. Acá gorír añára Rohingya zuban komitir zedún mocaarikin hózorot ókkol, murubbi ókkol, fikir goródde zedún niki asó, onorá beggúno bála asó buliyóre acá gorír. Allah taala hámica bála raibólla buliyóre hámica onorálla bicí dua gorír. Alhamdulillah, Allah pakor cúkuriya, añára Rohingya zuban komitir torfóttun mastor Anuar sáfor maarfote 100 foijjonto añára Rohingya zubanor kaidar kitab ókkol fuaindóre foraibólla buliyóre faiyí. Añára kitabkún faiyóre bicí kúci óiyi. Añára fuaindóre kitab diyóre kitab Rohingyara nizor madori zuban fonná cíkaibólla ar foraibólla mouka óiye dé yían Allah pakor lanahaya cúkur. Aññí onorálla bicí cúkuriya gorír. Hámica añára onorálla buli bicí dua gorír, zendilla niki Allah taalaye añárar nizor madori zuban cíkiyóre tamam duniyar muúntu nizor zubanor, nizor Rohingya añára koumor foriso dibolla, sinno dibolla, añára beggúnor ekkán mouka óiye dé yían Allah pakor cúkuriya. 2 nombor mazé onorá zedúne mehénnot goríyóre añárálla kitab de feçáiya, onorá bicí cúkuriya. Onorá ekka hámica añárálla ekka dua goríba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Yar fore añárar ze Rohingyar murubbi ókkole dase mehénnot goríyóre, ze Rohingyar murubbi ókkole mehénnot goríyóre dase aziya dase añárar zubanor ziba dase mane ki ze lekáleki asé rosmul hot, íba tamam ummotor hañsé foóñsaibolla buli mehénnot goijjé. Allah taala hé murubbi ókkolor háyator mazé beci beci borkot douk. Hé murubbi ókkolottu biyaram siyaram ódde óile Allah taala joldi dase cefa gorouk. Allah ye añárar murubbi ókkolor háyatore háyate toiyiba banaiyóre dase tamam dase Rohingya koum zedún muúmikká kiyamot foijjonto aibó, fottí uggúa koumolla buli musleh banouk. Amin ya rabbal alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Cúru ar céc foijjonto añárar video re one saiyón, one buzí faijjón. Ar cíka cíkir morkos hoóde íbaye keéngorí mehénnot goijjé, ar mehénnot goitté goitté ar hoddúr, hoddúr torkit mazé nizor koumor fuaindóre ar foóñsai faijjé. Aró boóut boóut báiyain ókkole añárar YouTube channel or mazé ai comment goré dé hondilla hoitté gele añára onorár fuañre fonná foitté sair. Bolke añára oinno dusra fonnáre dase fori felaiyí, endilla English ar Bormisore fori felaiyí, Rohingya zubano foitté foitté kaida foijjonto ar céc gorí felaiyí. Yar fore kaidar fore dase añárattún ehón dhaktori fonná fora forer buli hoór, dhaktori fonná ki fora za naki no za? Onottún honó ottót mazé dhaktori fonná endilla foila cúrut fora no za. Yián aññí to onoré ekkuarot hás gorí hoi felaiyí. Onottún kaida baade zedún niki endilla Islam dormo ar Rohingya zubanor kitab asé, endilla class by class kitab ókkol asé, iín fori baade one dhaktori fonná forit faribán de. Dhaktori fonná hoitté geleyo uggúa dhaktor bointe beci lamba thaim loi fonná fora fore. Lamba thaim loi fonná fora foilleyo boóut boóut báiyain ókkole añárar hoódde eçé ailla dhaktor boni ókkol, misis ókkol foóñsar. Bolke misis foóñsar de hoitté geleyo yián ekkán bul misis óit fare. Kiyólla yián hoitté gele uggúa dhaktor bointe híbattún 10 class fas ói fore, yáni 10 class fas ói baade híbattún kolej za fore. Kolócot zai baade héndilla híbattún aiyóre dhaktorir babote kessú fonná loi lagara fore. Yárfore aiyóre dhaktori zeçé niki fonná foradde asé, héçe dhaktori sandhéng lo fore. Héndilla sandhéng iín beggún lonor baade, mukammal bábe buzonor baade yó íba nizere nize uggúa dabair fúñcore gañti no fare. Hottúnot íba dabair fúñcore gañci fare, dabair fúñc ar zone keéngorí golar, hoddúr golar, hoddúr golaile keén óibo de, iín zodi íba zane de óite gele yárfore dhaktori gorí, dhaktori gorón eraiya kara no. Héndilla mukammal bábe cíkonor baade híbaye dhaktori gorí fare, dabai ocúd ar gorí fare. Yárfore yó bout bout báiyain ókkole dabai ocúd gorí no fare de héndilla ar dehá za. Yárfore endilla honó kitabot ar endilla honó historical ar giyat mazé leká nái de keén hoitó gile, 4-5 din fonná fori, 2 mac fonná fori, 3 mac fonná fori, 1 bosór fonná fori, dhaktori gorón ar dabai ocúd maron, yián impossible, yián honó ottót mazé ói no fare. Onóre ze honíkiye hoódde óite gile, íbaye bul information diyé de yián óit fare, íbaye bul hotá hoiyé de onóre yián óit fare. Yiánolla yián onóre hoir saidde, one fonná foron. Héndilla dhaktori hoódde, dhaktori ziín niki ocúd ókkol neelar, iín honó Rohingya zubanor mazé ocúd ókkol neelaiyé de no. Tui héntu dekíyore de asé keéngorí foriban. Tui dabai hoddúr gola fore iín honó Inglicot leikké de no. Tui nize dhaktor. Tui nize dhaktor ói baade ar zonore dhaktori cíkka di fare de. Tui nize dhaktor no, tui nize mastor no, tui nize moloi no. Tui hon hísabe de asé moloi no ói baade fotuwa di sor, dhaktor no ói baade dhaktor silip di sor. Yián impossible, yián óit no fare honó ottót mazé. Ziín gorór buli hoór, ziín loor buli hoór, iín óilde ekkán bul information, yián ekkán bul hotár tara. Iínore buzí, iín mozin tuáñra amol goríbolla kucíc no goijjón. Onora fonná foron, fori baade onor hañsé one héndilla science or kitab ókkol, héndilla dhaktori lainor kitab ókkol, mastor lainor kitab ókkol, zibá niki zuban komiti asé, ibá bair no goríbar age honó ekzon, honó eggúa Allar bandaye bair goródde óite gileyó, híin bicíc bul óit fare. Kiyólla yián hoitó gile, bout bout Rohingya fonná foijjé de héçe bútore Bangladecór zobinor mazé zibáye niki foilar cúrut mazé ar Rohingya fonnar mazé kodom lagail, ar Rohingya fonnar mazé ar sáat dil, íbar nam Molana ar Saleh Al Mosli. Ar íbaye bicí mehénnot goijjé nizor zuban loi ar nizor fonná loiyóre. Íba foijjonto aijjó ohá toke iín no zane hoitó gile, híbar nizore nize ar maincór rokot mazé ar héndilla zibá niki holizar mazé ar duddu fani asé, íbaye lou homotto, gurudot mazé lou homotto mare, yián foijjonto hoi no fare. Toi kintu híbattún hoi fara foitto, híbar héndilla Rohingya zuban loi mehénnot goijjé de eén nái, híbar héndilla zane de héno bicíc hom dehá zar zibáye banaiyé híba baade. Toi aññí yiántun hoir saidde onorare, ziín niki onora añárar comment or mazé aái lekó, iín lekón de óite gile yián ekkán bul information, yián ekkán bul hotá, tui no rekíyon. Tui forit fariban, yahá toke Rohingya language loi de asé, héndilla English language ore translate goijjé, héndilla ar héndilla Arkanor history ókkolore iínore translate goijjé, iín asé, iínore de asé one forit fariban, yián dhaktori lainor buli hoódde yián, bicí ór ór takkar fonná, ór level or hotá, yián onor loi añár duara, añár duara honó ottót mazé sombób no óibo. Yiánolla aññí onorare hás gorí yián hoitó sair, zetará niki comment gorón de báiyain ókkol asó, dhaktori fonná foitté bicí lamba cómoi loi, ar bicí lamba giya loi guzora fore, úde dhaktor gán tuli aidde aññí onorar hotá. Dhaktori ziín niki gorór buli hoór, yián ekkán bul information, bul ekkán hotár tara. Yiánolla buli aññí uhá toke onorare uhánottu no hoidde, kiyá hoitó gile, zetará niki forar, tará forok goi, iín foradde híin bul foradde. Ar zodi zibá niki dhaktor asé, híbare añáre zuab dito hon. Aññí dhaktor híbaye añáre zuab di no faribó. Gurdat mazé lou homotto mare. Híbaye uhá toke zuab di faribó, hondilla hoitó gile, uggúa agor uggúa dhaktor, zeén niki Monpu dhaktor asé, ere din ki añárar hotár mazé le Monku góre góre dhaktor mazé forin dabai dhaktor asé. E dhaktor híine tura mura híinottu zanibo, híine tura mura Rohingya fonná foijjé buli, híine tura mura Rohingya fonná zane buli, aññí Rohingya fonná fori dhaktor óiyi de yián hoiyére, honó kitabot, honó kitab, honó kunattún tuwai aní di no faribó. Íbare andole añáre hoitó hon. Íba yahá toke yar age dhaktor accíl de eén óibo, toi Rohingya zuban zotó ekká gorí foijjé, íbaye ekká gorí, íbaye zibá niki ham gorér, íbaye hoóde, íbattu hár ottór mazé ki zinda, thiañ foicá zinda de, añálla buli íbaye video do, iín do, e hoi video ókkol loi loi, iín tuáñrar muúntu tulé de, iín bul hotá. Tuñí iín loi de asé, añárar héçe de asé ki no diyon, hoziya lagai no diyon. Añára uhá toke uán hoitó sair, tuñí foitté mone hoódde óite gile, añárattún sair kelas, tin kelas, dui kelas, iínor zubanor kitab neille, iín loi de asé, iín foro, héndilla ki Kuran edde ar hádisor tofsir ókkol baire, iínor torjuma goijjá, iínor one foron. Iín fori Kuran edde hádis mozin amol goríbolla kucíc goron. Muúmikká zodi zuban komitir zodi kitab iín neelai de óite gile, iín foraibálla onora, iín foribálla onora mouka ókkol faiba buli añára acá edde ummid rakír. Hás gorí aziyar hotá hoir saidde eddur, aziyar video wá ze ze duruttu fai duruttún, dusra ek báindor hañsé share goron. Tuñí zodi comment goijjó de bái, bái faiye de óite gile video tin sair bar gorí fúniyon. Aññí bicí bicí hotá ókkol uánore hoiyí, zeén niki dhaktor hoité hoduggún lamba cómoi lage, yiánore dhaktor uán eraiya kala no, yiánore bicí ar special bábe ar cónga rakí. Hás gorí añárar video re one faiyon de óite gile dusra ek báindor hañsé share goríbolla hás gorí ham buli onore request. Ze honó báiye zodi Rohingya zuban ar Rohingya fonná foitté són de óite gile añáttu lóti cúru gorí zedún niki zuban komitiye kitab neelaiyé de asé, ún beggúnore one forit fariban cíka cíkir morkazor mazé. Zaháte niki yar age dekíla onora uggúa videot mazé zedún Rohingya fonná ar forer ar héndilla one yó forit fariban. Héndilla Bangladec ar Malaysia ar Saudi Arab zedún niki uhá toke Rohingya asé de dec ókkol asé, iín beggúnot mazé ar Rohingya afannáre, ar fora cíka cíkir morkosor, ar maistor ókkole, ar alem ókkole. Ze tará niki endilla foribállai acá de ummit loi asó, añárar dháke nombor tákibo, Japanor ar Bangalar duwa nombor asé, unloi kontek goijjó de óite gile one Rohingya zuban ar forit fariban, mana thiañ foicá sára. Cíka cíkir morkosor mazé uhá táke uhá no de gara no de bidiyo diya, héndilla ar honekka da dusra has ara, héndilla thiañ foicá hásil gora, in cíka cíkir morkose no gore. Ze tará niki cíka cíkir morkosot endilla mehénnot goróiya ókkol asé, tarállai hár woktót mazé duar aros. Cíka cíkir morkosot mazé ar kitabollai ar héndilla modot códot goróiya báiyain ókkol asé de óite gile, ar cíka cíkir morkosot mazé modot códot ar gorit fariban, in Rohingya afannar ar kitab ókkolollai. Hone ki háibo de no. Toi tuñí zodi kitab diyó de óite gile, kitab ókkolore inore sabai, Rohingya refugee kemfor mazé ar zedún niki fuain ókkol asé, fuain inore di faribo. Fuain ine fonná fori ekkán zodi bála zodi goijjé de óite gile, kiyamot aiyé foijjonto onor hañsé suwab foóñsat tákibo. Añárar bidiyore one etukkún foijjonto no thani ar soiya ar fúnoiya, oinno ek báiyaindóre foóñsoiya, fottí ek báiyaindóre cúkuran, jazakumullah khair. Muntun aiyédde bidiyo ókkolore one hókkolor age faibállai bóli añárar YouTube channel subscribe goró. Dhákottún asé fúañre fúañre bell icon yó sibi de felon. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rohingya elom torki goró beggúne.